sizlerle arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle şimdi size bir şey göstereceğim. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çiçeğin adını bilmiyorum ama böyle bir çiçek var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle şurada. Gelincik, evet arkadaşlar. Bir de ablam saydı böyle arkadaşlar. Gelinciğin olmamış tohum hali bu arkadaşlar. Bugün sizlere bunu gösteriyorum. Yani bakın olmamış hali bu arkadaşlar gelinciği. Neden gülüyorsun ya? Şimdi arkadaşlar koyunları göstereceğiz. Ama yanlarına giremeyeceğim çünkü öyle. Evet arkadaşlar. Şimdi Nur abla ne yapalım? Ne yapalım? Hadi yarış yapalım. Evet arkadaşlar ilk Çağla'yı bitirme yarışı yapalım mı? Hayır, buradan oraya ilk varan kazanır yarışı. Bir dakika. Ben başlamadım ki daha. Hadi gel. Sen abla ya. Hala sen gözüküyor musun galiba? Gözüküyorsun galiba. Hadi. 1, 2, 3. Başla. Ya tamam. Gideceksiniz bir de geri geleceksiniz. Bitiş çizgisi burası. Kazanan bir desturu. Ama gidişim de ablam kazandı. Çok anladım. Bunu atıyorum veya atmayayım. O zaman şimdi tavukların yanına mı gidelim Nur abla? Olur. Evet. İneklerin yanına da gidebiliriz. Olur. İkisine de bakalım. Ama hadi. İlk önce ineklerin sonra tavukların yanına gidelim arkadaşlar. Çok yoruldum. Sen Nur abla. Nur abla sen. Ben de çok yoruldum. Buradan gelip ilk inekleri mi? Hadi gel oradan gel. Kestirme çünkü. Bana çok olmaz. Olsun. Yanına bakıyor. Arkadaşlar el saldım. Hadi gelin arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda inekler. Ben dün de ineklerin yanına gelmiştim. Arkadaşlar inekler böyle dünden beri dik dik bakıyorlar. Çünkü beni daha önce görmediler. İnekler gördüğünüz gibi böyle. İçeri asla girmez çünkü çamur var. Hadi kızım oradan başlayalım. Burnların üstüne gidiyoruz. Arkadaşlar gelin hadi. Ama dur ne saçma. Arkadaşlar şimdi ise tavukların yanına gidiyoruz. Hayır. Traktör geliyor geri. Geri traktör geliyor geri. Vedalaş. Arkadaşlar şu anda tavukların yanına gideceğiz ama. Arkadaşlar şu an tavukların yanına gideceğiz. Hadi veda edelim. Amcam ve babam kaçtı şimdi ama tavuklara gidelim ilk. Tamam sonra veda. Yanlışlıkla saldırmazlar değil mi? Hala saldırmazlar değil mi? Giriyorum. Gir. Oha kuzuların yakına yaklaşabiliriz. Burası açık burada. Herkes girsin hadi. Hala sen de gir. Bu arada arkadaşlar halam halde şu an kamera arkasında. Arada ben küçük istedim. Arkadaşlar böyle tavuk var. Yani tavuklar var. Tutmak isterim ama asla tutamam çünkü çok korkuyorum. O zaman arkadaşlar kamerayı ben
yaklaşacağım şimdi. Arkadaşlar şu anda koyunlara yaklaşacağım. Hadi abla. Neredesin? Ha, arkamdasın, tamam. Dur çok yaklaşmayalım bence ürkerler. Atacağız bakalım. Abi tabii ki yaklaşacağım. Vallahi korkuyorum. Koç yok değil mi aralarında? Var mı be koç? Nerede kızım? Şimdi yakınlaştıralım kamerayı be arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi hepsi kaçıyor. Neden kaçıyorlar ya? Kaçlar? Oha! Arkadaşlar çok uzaklaştılar bakın. Evet arkadaşlar buna da veda edelim. Arkadaşlar yorumlara çıksa yorum... Ay yakınlaştırmışsın özür dilerim. Arkadaşlar yorumlara çıksa yorum yazmayı, abone olmayı